nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni August shata 23 ya, laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata 14 ta praw 1 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang hpe madat hkam la lu nna, de a hpang, buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw shaning si a prat nawn ladaw hta laban 21 rai nga ai. Dinghpring ai arawn alai chyinghka gaw li nna hpaw na matu yak nga ai, nga nna Miwa ga malai nga ai. Shawng nnan e mabyin langai mi hpe tsun dan mayu ai. John Bunyan gaw Hkristan a lam hpe shi a mying kaba ai laika Pilgrim's Progress hta ga da ai. Hkristan wa gaw shi a myit masin hta grai myit ru myit tsang nga ai majaw, ngai hkye hkrang la hkrum na matu hpa galaw ra na ta? Shi gaw ndai maga de, wora maga de yu nna gat hkawm ai zawn rai tim, gara maga de sa na n chye ai majaw, hkring tsap nga ai. Dai shaloi e, evangelist ngu ai masha langai mi shi shawng de sa nna, nang hpa majaw hkrap nga ai kun? Hkristan wa gaw, nye a lata hta lang ai Chyum laika hpe yu yang, ngai hpe si ari jaw na matu, tara jeyang ai de du ra na hpe ngai chye na ai, nga nna tsun da ai. Dai hta n-ga, shawng na lam hpe galaw na matu n ra sharawng ai, lahkawng ngu na lam hpe mung n lu galaw ai majaw, myit tsang nga ai. Ndai nye a shingdu e nga ai ndai lit gaw, ngai hpe lup sunghku hta grau nem shangun na re. Dai majaw, ngarai de hkrat hkrum na hpe hkrit nga nngai, nga nna tsun lai wa ai. Dai hta n-ga, Sara e, ngai htawng de sa na matu n ging n dan ai rai yang, tara jeyang hkrum na matu n ging n dan ai. Dai hku nna ngai hpe ari jaw hkrum na re, ndai lam ni hpe myit lu shagu, ngai hkrap nga ai, ngu nna tsun lai wa ai. Dai shaloi kabu gara shiga hkaw tsun ai wa gaw, ndai gaw na a masa rai yang, htawm e du wa na pawt sindawng ai kaw na hprawng mat wa u, ngu nna tsun nhtawm, lata lanyung madi madun dan let, dai chyinghka kaji hpe mu ai kun, ngu nna san lai wa ai. Hkristan wa gaw, ngai n mu ai, ngu nna htan wu ai. Kabu gara shiga hkaw tsun ai wa gaw, rai yang, wora maga de nga ai shining light, ninghtoi hpe mu ai kun, ngu nna bai san ai ten shi gaw, ngai mu ai shadu ai, ngu nna htan lai wa ai. Dai shaloi kabu gara shiga hkaw tsun ai wa gaw, dai nhtoi hpe na a myi hta galoi mung tawn da u, dai nhtoi de ding yang sa wa u, nang dai hku galaw yang, chyinghka hpe mu lu na re. Dai chyinghka hpe nang akawk dat ai shaloi, dai chyinghka gaw nang hpe hpa galaw ra na hpe tsun dan na re, nga nna tsun lai wa ai. Anhte a prat gaw hkrinlam hkawm ai re, bai nna kalang lang anhte mung Hkristan wa zawn gara hku hkawm na hpe n chye ai sha, lam nmaw kaw tsap nga chye ga ai. Lam lahkawng nga ai, lam kaba hte lam kaji, dam lada ai lam gaw hten bya ai lam de woi ai zawn, gyip ai lam gaw htani htana asak de woi wa ai. Yesu Hkristu gaw gyip ai lam hpe lata la na matu shadut nga ai. Ndai lam gaw lam lahkawng hpe myit yu nna, Yesu Hkristu hte htani htana asak de woi sa ai lam kaji hpe lata la lu na matu akyu hpyi nga ga. Ndai lam lahkawng hpe atsawm myit yu nna, Yesu Hkristu hte htani htana asak de woi sa ai lam kaji hpe lata la na matu akyu hpyi nga ga. Chyum mungga daw langai Esaia laika hta e, kabu gara shiga gaw amyu baw sang shagu de du na re. Karai Kasang gaw shi a magam bungli a matu sadi dung ai wenyi lam yan a ningbaw ningla ni hpe lata la na re, nga nna tsun da nga ai. Chyum mungga daw langai hpe anhte lam masum hku nna mai yu ai. Langai hta gaw, Karai Kasang gaw tara jeyang ai lam hte hkye hkrang la ai lam a matu, amyu baw sang yawng hpe hpaw ninghtan na re. Nye a hpung shingkang ngu hkang da ai hte, masha ni gaw mungkan ting de kabu gara shiga hpe hkaw tsun shachyam shabra na ra ai lam hpe e tsun da ai. Lahkawng hku nna gaw, dinghpring ai ni hpe Yerusalem mare de bai woi wa ai marang e, Karai Kasang a mungdan gaw hkum tsup wa na re ai hpe tsun da nga ai. Masum hta e, shanhte hpe amyu baw shagu kaw na hkinjawng aya dang na matu lata san da ai lam gaw, wenyi lam hta ningbaw ningla ni tai wa na hpe tsun mayu ai rai nga ai, nga nna shadum da ya ai. Dai majaw, kabu gara shiga magam bungli ngu ai hta Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam hpe karang kachyan na lit la ai, ngut nna e Karai Kasang gaw myit masin san seng ai ni hpe shi a magam bungli a matu lata la na lam tsun da nga ai. Amyu n ginhka ai sha, Karai Kasang a mungdan hpe rau jawm hkam la mai nga ai. Myit hkrum kahkyin gamdin lam hpe mung shadum ya nga ai. Chyum mungga daw lahkawng, Hebre laika hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, sharin shaga ai lam tsun da nga ai. Shinggyim masha ni kashu kasha ni hpe sharin shaga ai zawn, Karai Kasang mung shi a kashu kasha ni hpe sharin shaga nga ai. Madu gaw shi tsawra ai wa hpe sharin shaga nga ai. Dai majaw, anhte a yak hkak ai lam ni hpe Karai Kasang a matsun hku nna mu mada ra nga ai. Hkawng hta e sharin achyin ai lam gaw, aten kadun mi hta hkra machyi ai zawn nga tim, htawm hpang de dinghpring ai asi si wa shangun ai. Ga shadawn, hkumhkrang shamu shamawt ai lam galaw ai shaloi, anhte a shan ni machyi tim ngut ai hpang n-gun ja wa ai zawn, Karai Kasang a hkang da ai lam ni gaw anhte hpe wenyi lam hta mung shangang shakang ya ai. Masum hta e Karai Kasang tsun ai gaw, gawng kya ai lata ni hpe sharawt nna, gawng kya ai lahput ni hpe shangang shakang ya u. Tsun mayu ai gaw, myit n daw ai sha Karai Kasang a karum shingtau ai lam hpe kamhpa manoi manat nna shakut sharang ra ai lam rai nga ai. Dai hta n-ga, nanhte a lagaw lahkam ni hpe shading mu, nga ai hte maren, Karai Kasang a man hta ngang ngang kang kang hkawm sa na matu shadum ya ai rai nga ai. Karai Kasang a sharin shaga ai lam hpe nyet kau na matu n re, dai hpe tsawra myit a daw langai hku hkap la ra ai. Yak hkak ai lam shagu gaw anhte hpe grau kunghpan wa hkra Karai Kasang lajang da ya ai lam rai nga ai. Dai majaw, gawng kya ai ten hta Karai Kasang hpe kamhpa nna matut hkawm sa na ra ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, ndai bat na Luka kabu gara shiga hta, dai rai nna Yesu gaw mare kahtawng shagu hta hkaw tsun sharin shaga let, Yerusalem mare de sa wa ai. Marai langai ngai, nang hpe Madu e, hkye hkrang la ai hkrum na ni n law ma ai kun? Shi gaw, gyip ai chyinghka hku shang na shakut shaja mu, ngu nna shanhte hpe tsun na ra ai. Kaning rai nme law, ngai nanhte hpe tsun made ai gaw, masha law law wa shang mayu timung, n shang lu ma ai, ngu mu ai. Luka laika daw kaba 13 daw kaji 22 hte e 24 hta e mu lu ai. Ndai gaw Karai Kasang a mungdan de du lu na matu, tinang a lit hte tengman ai shakut shaja lam ra nga ai hpe shadum ya nga ai. Hkawng hta e gyip ai chyinghka a lachyum hpe e yu yu ga, shang na matu loi ai chyinghka n re hpe tsun shadum ya nga ai. Makam masham gaw mying sha Hkristan langai hku hkap la ai, shing n rai, htunghking hpe hkan sa ai hta grau nga ai. Masha law malawng gaw, anhte nang hpe chye nga ai, nga nna tsun nga ai ten Yesu gaw, nanhte a lai kyang hte myit masin hpe e yu nga ai lam tsun da nga ai. Shakut shaja lam ra ai hpe mung shadum ya nga ai. Masum hta e, hkrit tsang hpa lam ni hpe e shadum ya nga ai. Aten grawt ai lam hpe e sadi jaw da nga ai. Madu a chyinghka la kau nu ai, daw kaba 13 daw kaji 25 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Karai Kasang jaw ya ai chyeju shadawn shadang nga nga ai hpe e mu lu ai. Shanhte gaw na a lusha sha nna, na a sharin shaga ai ga madat nga ma ai. Rai tim, Yesu gaw, ngai nanhte hpe n chye nngai, ngu bai htan wu ai. Myit masin madat mara ai gaw, shinggan arawn alai hta grau ahkyak nga ai, nga nna shadum ya nga ai. Mali hta e, sinpraw sinna dingdung dingda de na sa wa marit, daw kaji 29 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Karai Kasang a saw shaga ai lam gaw, hpang jahtum na hte shawng na amyu baw sang yawng a matu rai nga ai. Hpang jahtum na ni gaw shawng na mara ai, daw kaji 30. Karai Kasang a chyeju gaw shinggyim htung lai hpe tawt lai nga ai, nga nna mung tsun da nga ai. Tatut jai lang na matu, anhte hpe sharin ya nga ai. Langai hta e tengman ai makam masham hpe san jep ra ai. Anhte a makam masham gaw Karai Kasang hte shani shagu matut mahkai nga ai kun? Mara hpe koi yen ai lam, masha kaga ni hpe tsawra ai lam ni hta e dan dawng nga ai kun? Ngu nna anhte sawn dinglik yu ra ai. Lahkawng hta gaw, dai ni jang galaw ra ai lam rai nga ai. Ten naw nga yang, chyeju hkam la mu. 2 Korinhtu, daw kaba 6, daw kaji 2 hta tsun da nga ai. Hpawt ni na matu hkum tsang myit nga nna tsun shadum ya ai. Masum hta e Karai Kasang a mungdan gaw masha shagu a matu rai nga ai. Tinang a tingkyeng myit hpe kau da nna, Karai Kasang a shaga la ai lam hpe madat mara nga ga. Gyip ai chyinghka gaw anhte a matu hkrit tsang lam n rai nga ai. Lachyum rawng ai prat de saw shaga ai lam mahtang rai nga ai. Yesu shi nan dai chyinghka rai nga ai. Yawhan a laika daw kaba 10, 9 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Shi hpe kamsham nna, myit masin mahkra hte madat mara ai wa kadai mung, htani htana daw sha poi hta shara lu la na rai nga ai. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang Wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang Wa a kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsen sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkawra sa ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw, Pran Wan Law Daw hta laban 21 rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Esaia laika, daw kaba 66, daw kaji 18 kawn 21, Chyum Mungga daw 2, Hebre hpung masha ni hpang de San Pawlu shagun dat ai laika, daw kaba 12, daw kaji 5 kawn 7, 11 kawn 13, kabu gara shiga, Luka laika, daw kaba 13, daw kaji 22 kawn 30, ndai chyum mungga ni hpe hti nna, myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, shawng de kut hkai jau aseng, hup pyak buga hta nga lai wa nna, ya kut hkai kaw bai htawt shanu nga let e, kambau magam bungli a majaw Miwa mung, Winshu kaw du taw nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, ngai mu mada n-gun lu kasi la mai ai lam langai hpe gam garan dat lu nngai. Ya anhte Miwa mung kaw shanu nga ai, ngai a manang, hpunau, hkalahpung ni a lu bang ai hpe grai yu sharawng n-gun lu ai. Shanhte ni gaw shaning nnan shata man langai kaw nna, shata lahka hpe tingnang lap mi mung n lang ai sha, yawng a lu bang kau ma ai. Bai nna, htamshi a lu hpe mung lap mi pyi n shut n shai hkra rai, grai sadi dung nna shakut bang ai hpe mu mada ai. Lai ntsa hkan na mungga hpai mara ai sara ni hpe mung, sasana magam kabu gara hkaw tsun ai hta jai lang na matu nga nna, mung laksan a lu ni grai bang shaja ma ai hpe mu mada ai. Anhte hpung masha ni mung, jaw bang chye ai ni mung grai nga na re. Anhte hpung masha ni mung a lu hpe jau ginwang ginjaw kaw na matsun ai yawng bang ra ai shawa a lu hpe sha bang na nga taw ai ni mung law law mu mada ai. Tinang myit kraw kata kaw na a lu jaw mayu ai hte, laksan a lu ni mung law law jaw bang chye ai. Nawku hpung masha ni law wa u ga matu myit dum akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Namlim ba jau aseng hka san sara ninghtawn, hka san mare kaw shanu nga lai wa nna, ya dingsing jau aseng lana sara ninghtawn Bumsip pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Chyitawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Shigam dat nu wa hpunau hte anhte shinggyim masha ni wa, hpyen hpe hkrit tsang ra nna she hpyen yen yen hkawm ai re wa, anhte zawn rai kaji kadun rai ai ni gaw grai yu kaji ai hpe hkam sha ai. Hpyen la jan tai ai ngu ai gaw lam shagu hta myi man kaji ra ai, kawa la ngu ai n nga ai dinghku gaw madu jan madu wa arau nga ai ni ra mi up hkang sha na matu hpyen yen sa nga ai hku she rai mat ai hte bung nga sai. Ma ni lama mi sha shut timung kawa la n nga ai ni a kasha ni hpe gaw ra mara nga shaga ma ai, shada hpaji jaw hkat na shada makawp maga ai gaw rap re, masha salang gaw tai mayu re ai grai law nga ai hpe mu mada ai. Dai majaw, Shada da matsan dum makawp maga la ai hpe gaw, Madu Karai Kasang mung ra sharawng na re ngu, yawng hpe n chye n gaw hte shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Lahtaw Zau Ding mahkawn dai, Panse Kadawng ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Prang kadung jau aseng, dinghkung kaw nga nna, ya dingsing jau aseng lana sara ninghtawng, lana zup ja IDP kyem kaw shanu nga ai, Sinwa Hkawn Tawng kaw nna, RVA nsen shapoi rung kaw magam gun nga ai, Lik Hkam Wa Jau hte mama ni, sasarama ni yawng, ba hkoi hkap madat la lu nna, myit ngwi myit pyaw, simsa ai chyeju hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Palana Juk Ginwang Rosna mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Tingshung kaw du nga ai, Jan Ana Tingrin Lu Awng kaw nna, Waimaw Juk Ginwang Sut Yang mare buga hta shanu nga ai, mare buga masha ni yawng, du nga ai shara kaw na madat hkam la lu mu ga, marit myit dum shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung jau aseng, Bangkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Hunghaw kaw du nga ai, Rita Pau Sang Bawk Pa kaw nna, ya ten hta mungkan pyaw lam hpe sha myit maju jung let, sak hkrung nga ai amyu sha ni yawng, lawan ai hku myit malai kaja lu nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra kamhpa chye ni byin tai wa lu mu ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang, Husa myu kaw du shanu nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng ningnan, Wa Gara ya chyeju hpe shakawn let, lai wa sai shaning ten ni hta n nga masai, anhte Shadau mare buga na, Tsaji Pau Hkyi Naw Tawng, Tsaji Layang Sinwa Naw, Tsaji Mau Tang Gun hte, Nlawm jan Mau Lu Tawng, Nlawm jan Maran Jan Nyem ni a wenyi ni, Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ningngai nga lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jan Teresa Nlam Htu Lai hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Panse Kadawng ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Panse kadawng ngu ai nang a yu i, panse kadawng sa ya dai gaw du yang, bawng na zawn, len na zawn, rit na zawn na, sa ra gawng yu. Bungli kasi ni hkap jau, yung wi nsen shaw ai wutu gaw, nang hpe hkap jau. Dai gaw nang mari let na we. Ye jaw, sa ra gawng na grup yin de yu yang, lu htawng mare bum wa shaw bum, bum hpyu yin naw sajung bum, saga pa ningli hka ni mu nga. Yang nang lan sha pyi sa du chye yu ri, mung saw myu saw myit hpe jai gaw ru, si sa mai anhte mungdan hte, jai sa ra gawng e du jai le, yu mada jahkroi jai yu yang, myu saw myit ni gaw pru na. shawng ai nang na yu i, tang seng dawng sa ra dai gaw du yang, hpawng na zawn, len na zawn, rin na zawn nga, sa ra kawng du. Bungli kasi mi hkap jau, lung nsen shaw ai rudu wa, nang hpe hkap jau. Dai gaw nang mari let na we. Ye htaw, tara kawng na kabyin de yu yang, lu htawng mare bum wa shaw mi, dinghpyu yin naw satung bum, saga hpa nung mi hka ni mu nga. Nang nang lang sha pyi sa du jen yu ri, mung saw myu saw myit hpe dai gaw rum, si saw mai anhte mung jan hte, dai sa ra kawng e du dai e, yu mada chyut woi dan yu yang, mung saw myit ni gaw pru na. E, hkau kun. Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shangyit hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090-4551-4777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.